Pa hi singer nu a ka nek piak ka tu la. Amah nih cun sa solo chorus na sa kho lai lo. Ka zau i a aw cawi ka zau i fifik tu man a aw lai lai. Ka lo. Tuzan mithmai thar tete zong ka vun in hmuh hna. Bawipa ṭha a zan ihnak tiang kan kal. Atu hi Bawipa nih Hakha khuapi hi thluachuah pek. Phungthluk bia chungah a hmasa kha minung lai, a minung kha hmasa lai an ti. Thlarau lei ahcun Halkha kha mi hnu ah aa thlaimi te an kan ti. Halkha cu zudin lawng an thawng an ti. Halkha cu sik le velh le uah le feh lawng an rian an ti nain atu hi Bawipa nih a kan dawt. Halkha ram chungah thawngṭha lut thluahmah. Mi hmai hmuh ka ti si lo. Thawngṭha chim cio cio tu lio a nuam bak cu mi e peng thawngṭha chim nuam. Nuam bak thinlung i ka hong bak an duh lio bak te si. Le oh Bawipa nih zeitin dah khuakhan cuahmah lai ka ti. Kai lawm ngai ka lung chungin kaa ruahchan ngai. Hi atu zong Hakha ah hmun nga bak ah crusade um. Hi tui crusade tuahmi zong zong hi Bawipa nih thluachuah pek men ah hi ka Grace Baptist Church ah Reverend Dr. Ṭuan Pek Thang vawlei pumpi cul ve mi pa Bawipa nih a kan thlah hnawh. Hakha thar ah Reverend Za Ṭhio fimnak lei zong in thlarau lei zong kan pa a simi Bawipa nih a hman cuahmah. COTR ah kan naupa Kham Cung khupthal let khotu Pathian nih a leh ve mi pa a chim cuahmah. Dawrhlun le pakhat um rih. Hika a si. Bawipa ṭha. Bawipa ṭha. Bawipa nih Hakha a kan dawt. Hakha miphun a kan zaangfah cang. A mithmai ṭha a kan pek cang. Ni a tlanter cuahmah cang ti kha ka hmuh caah kan Pathian nih sunparnak cu ko seh. Bawipa cung zong kai lawm. A rak khomi nan dihlak cung zong kai lawm. Hmun khat te lung khat thin khat te thla kan cam ti lai. Kan ram ah a hmaanmi ṭhanchonak. Revival timi hi minung nih thlakmi revival um i thlarau nih thlakmi revival um. Minung thlakmi revival cu a dih tual tikhu bantuk a siam nain thlarau nih a thlakmi revival cu thluachuahnak na zul. Bawipa sungah cu seh. Cucaah zei bantuk revival dah kan herh ti kha vun tuaktan hau, ruah hau. Atu lio kan nun ah ka ruahmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun Johan a ngan pahnih chungah mitsur zu sunparnak a langhter lio khan a lenglei raca kha a thleng lo i a chung ti kha a thlen. A lenglei raca thleng lo, a chung ti kha thlen. Sinain Laitlang kan thawngṭha tampi cu a chung ti thlennak kan chim lo, lenglei raca thlennak lawng te kan chim. Poi tuk. Cucaah so December thla Atu Christmas thla ra lai. December thla cu sifakmi hna, ngakṭahmi hna kan ṭah thla, rethei tabami hna chungkhar kan buai thla si lai. Christmas. Ready ko. Na fanu nih thil ai lai, na fapa nih thil ai lai, do cawi na vah thla si lai. Ramdang ahcun Christmas thla cu thil vialte kha discount an chia i zakhat man kha sawm an ṭum, sawm man kha 20 lang an ṭum i zeicah mah cu sifak le rethei vialte nih Christmas thla cu thil i cawk kho hna seh an ti discount an chia lai. Kannih Laitlang cu thil man kai thla si lai, kai thluahmah lai. Cucu zeicah a hmaan lomi cawnpiaknak nih a chuahpimi thil thil si. Lenglei raca lawnglawng kan thlen caah Christmas hi puai ram in kan kal caah biatak ram kan kal lo, thlarau ram kan kal lo. Felei cawngianak thla, nuamnak thla in kan ra kalpi caah tu Christmas thla cu ngakṭah pawl thla, ṭah thla, sifak rethei buai thla, mirum pawl an i lawmh thla si lai. Bawipa a duhmi si lo. Christmas cu a taktak ngaingai cun sifak numei ngakṭah buangro vialte kan i lawmh thla si ding si. Bawipa sungah cu seh. Cucaah kan thawngṭha kalpi ning hi tuaktan hau cang. A nuamhnak rumro, a hlawptlonak rumro, a lumsatnak rumro in kal ding si ti lo. Chunglei nun thlen thla si cang. Chunglei nun thlen a cu cang. Cucaah raca thlen zong poi lo, a chung ti thlen kha si ci. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. Cucaah dawtmi le nau hna, nihin ah kan ram nih revival herh. Zei revival dah herh? Minung nih hnek chommi, thlak chommi revival si loin Thiang Thlarau nih a thlakmi revival si. Cu thlarau revival cu ti a kekkuaimi thin lawnglawng, a kekkuaimi thinlung lawnglawng nih a thlak khawh. Bawipa sungah cu seh. chum bang na ṭian ṭuan mi si. Sinain mi vialte nih kan sual kan i hmuh i kan thinlung kekkuai i kan mitthli na tlami revival ce te fing le tlang zong nih thluachuah donnak he sualmi til le va zong nih thluachuah donnak he fanu ṭha hrinsor i fapa ṭha hrinsor i kan Laitlang ah revival kan herh. Cu revival a tlangnak ding cun thinlung kekkuai buin Bawipa sin ah thlacam kan hau ti kha Bahai bamai ti bantukin chim ka duh i crusade zeitluk kan tuah zongah revival a tlak lo cun theipar aa dawh bal lai lo. Ka beh hna lai. Revival ei phun nih phun thum um. Thangṭhatnak revival um. A bia revival um. Rianṭuannak revival um. Kan ram i kan bawh bikmi revival cu thangṭhatnak revival lawng kan bawh. A herh taktak mi cu a bia ram in revival le ṭuannak ram in revival i Bawipa nih herh. Cutiang zong ka thleidan thiam hau. Thlarau fim a cu cang. Thlarau fim a cu cang. Cucaah kan si khawh tawk cio in lungrual tein thla kan cam i kan ram ah a hmaanmi revival tlak khawhnak a ding caah lungrual tein thla cam ṭi hna si ti kha biahmaiṭhi bantuk vun sawm kan duhmi a si. Bible ka rel lai. Maika ngan pahnih a me 11 ka rel lai. Maika ngan pahnih a me 11. Kenkip ah ai chok i a li le a hrokhrol in nan caah mitsurang le zu cu a luan in a luang ko lai tiah profet biachim in a chimmi pa cu mi nih nan duhmi profet cu si. Ha, ha, rel lai. Maika nga pahnih a me le khat. Kenkip ah ai chok i a li le hrokhrol in nan caah mitsurhang le zu cu a luan in a luang ko lai tiah profet biachim in a chimmi pa kha nannih nih nan duhmi cu si. A cung kan rel lai, para kan rel lai. Cucaah tho u law kal u. Hihi dinhmun a si lo. Sualnak ruangah ṭih a nung tukmi rawhralnak he aa naihmi hmun a si. Tho u law kal u. Hihi dinhmun a si rih lo. Sualnak ruangah rawhralnak aa naih tukmi nunram a si rih. Kal kan hau rih ee. Mitsur zu a luang lai, zu tampi ngei lai, thluachuah nan dong lai timi thawngṭha in i din hau law ti kal rih ko law biatak thawngṭha um ko ai ti. Bawipa sungah cung seh. A kawmtu dingah Mathai a ngan le khat a me 28 retheimi le thilritmi vialte hna ra u dinhnak kan pek hna lai. Kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek pek seh. Laimi cu thluachuah a duh tukmi kan si caah thluachuah hmang in Satan nih a kan hlen. Laimi cu sifak rethei kan si i thluachuah a duh tukmi kan si caah thluachuah hmang in Satan nih a kan hlen. Zei thil na tuah paoh ah thluachuah ka hmu lai timi ruahchannak lawnglawng na tuah caah Jesuh caah teminnak ka tuar lai timi ai tel lo. Thawngṭha caah rethei ka tuar lai timi ai tel lo. Khrihfabu caah sifah ka tuar lai timi ai tel lo. Thawngṭha karnak ca dingah ka pek lai timi ai tel lo. Ka hmuh lai ti lei lawng te hi Laimi nih kan bawmmi cu si. Cu bantuk hoih in thawngṭha a chimmi lawnglawng kha nan duhmi si. Thla nih cam oh Zion fanu thluachuah na hmu lai thluachuah na hmu lai Bawipa ka thangṭhat ko ti lawng na duh. Na sualnak hi ngaichih cu na pom lo. Kha ruat. Cucaah Micah chungah cun Laimi sin i a tlami thawngṭha lah nih Jerusalem ah a ra tla bal i Israel mi sin a ra tla bal cang. Cu Israel mi hna sin a tlami cu zei a tla? Israel mi hna Pathian thimmi miphun an si caah mitsur zu tampi an pek hna lai, rawl tampi an pek hna lai, zu tampi an pek hna lai, lawm ko u. Nun kha thlenter hna lo, nun zia kha cawnpiak lo, thluachuah lawng te khan nga sio sio hna. Nga cu a rawl lawng a hmuh, a chung sio hmu lo. Laimi cu thluachuah lawng lawng kan zoh, a chung ah zeidah um timi thil kan thlet lo. Cucaah kan thlarau ai bat dih. Cucaah a cung rel cun cucaah hi thluachuah nan hmu lai, hi mitsur zu lawng nan ding lai timi ram ah hin i din hlah u, tho law kal rih ko u. Hi ram hi cu ṭih a nung tukmi rawhralnak a pha lai. Thluachuah a duh tukmi cu an rawk tuan. Thluachuah a duh tukmi cu an rawk tuan. An thawngtha zong a kawi bak. Thluachuah hmuhnak lei lawng te thawngtha kan kalpi ko. Nun sernak thawngtha kan kalpi kho ti lo. Mirum pa kha a sualnak an hmuh zongah an ti bang an bak ti lo. Zeicah hmuh le lawng kan zom cang. Cucaah dawtmi le nau hna nih na kan thawngtha ngaih dan zong hi tuak a hau i kan kal ning zong hi i check a cu cang. I check a cu cang, ruah a hau cang. Le siangpahrang uk ni ah a ngan pali ah nuhmei nu ka hmuh. Siangpahrang a ngan uk ni ah a ngan pali ah nuhmei nu cu leiba a ngei a leiba a fapa le pahnih kha tlaih ding a si cang. Le hi nuhmei nu background kan zoh tikah nuhmei nu hmei sawsawh a si lo. Awa hi prophet minthang a si. Prophet. Le a tuanbia an chimnak le kan relnak ahcun hitin um. Prophet nupi cu si kaw Pathian nih a ra hman i cuticun thluachuah an don caah a va a nu lio cun nini pipi nunu te nunu pi zeidah ka chuan lai pakan rawl a um maw thil suk awk um maw zeidah kan tuah le ti tu hi philing phul in phul an ti. An ni ni chuak an dam an ti. Raithawinak sa hi anmah chung lawng ah ei hiu bal lo an ti. A va a dam lio le a va Pathian a man lio cun an inn hi milu chuahnak a si. An i huluknak a si nain a hmun lomi vawlei ram a si caah a va zong cu thi ve ko. A va thi ve. A va a thih tikah a va nih duhtawk tuk in a ra cawnmi le a ra nunpimi si tikah a va thih tikah cawlcangh dan a thiam ti lo, ṭuan hawl dan a thiam ti lo. A ummi ei ei leiba ngei cang. Laimi zong hi ṭih kan nung ngai. Ramthumnak kan fale phak hi a ṭha ngai i ramthumnak a phami kan fale ruang ah inn ṭha kan ngei, lo ṭha kan ngei i kan biakinn pi a tleu i kan lampi a ṭha i motor cu phunphun a tam nain ramthumnak nih hin kan thinlung pu tam tuk a hrawh. Thinlung pu tam tuk hrawh. An ram cin zong kan fon ti lo, thingphor zong kan fon ti lo. Rianṭuan kan i tim ti lo, um cia pheiphai ei, hmursen si thu sam nih phok. Va. Motorcycle pu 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 te chit. Ram thumnak hi picture zei mai kan lo lek ti cu. Ka chim bak ram thumnak lei hi pit bak selaw Hakha hi tam taktak cu te le min kir than lai. Te chia pau. Tam taktak te kir than lai. Lo min thlo than lai. Roman. Hi ka lawng te zo la. Ni na na si khawh tawk te rian ṭuan ve. Na si khawh tawk te rian ṭuan ve. Thathut phun i la hlah. Sital tho lawng na hmang hlah. Nan fale zong rawk dih. Kalaymyo ah khin kan um i Kalaymyo tek ka tu kan ti. Nazi pathum khin Hakha motor khan ra zuang u law Kalaymyo tek ka tu phak lai hrawng Sukhit ta hrawng cun lamkam ah motorcycle dir thluahmah lai. A minung cu nan hmu nai lo. Zeicah? Burbuk tangah tek ka tu in kai. A minung ti lo. Thok ni na kum le ruk lio khan khaya ka ok tha ni me ting na ka ve. Zeicah tu kan ni hi nang ro suya ti ma piu ma pung tin ngei mi kan si ta an kan au ve. Zeitin nan tuah lai ti ka si. Te ka tu ka thi ka pa ba kha khaya ka ok tha pa ni ti me chu tu nu na sa ngakchia ko kuna ka hmu i phong ku ra ka hmu i lam ka hmu su thong ka thlak ni na le thing ba na thing hau. Zeicah tangka a tam i nan fale kha tangka nan kuat nan kuat hna i caan cawk ti lo. Beer a ding na, hotel a ṭhu na, night club kai na, ka nu e bata pahnih te ka sung e ti zong ah khan nan i lawm ko. Tangka cu vorh cun nan vorh hna i nan fale khi zeidah lo nan thei maw? Kalaymyo a hnawm tam bikmi motorcycle aw thang bikmi lai lei piangthar lo kan fale to su. Pu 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 ti an lu pu wa ni kem ku ya sen ju te ni khai. Eh zei ko sia tia te ka tu ah khin atu cu pastor thlak i keimah zong hi kum nih set tai te ka tu khu se ka tu piak na. Kum do kum le siri zong ka te ka tu dui lak in an ka so me cha ka pe kho ti na lo. Te dong ka fale a dang so ko ne na u ka ti keimah ka caan ka pe kho ti lo an ka chim ka tlai lo cang i. Tu hi cu thlarau le mifim tete ka le te ka tuan um cang i. Te ka tu dihlak crusade, Halkha peng crusade, Thantlang peng crusade ti khin te ka tu crusade to chawa an nu kan fa kan na cu an nu lai ro thok cang. Zeicah khupthal a let khotu cu nun thleng khotu cu Pathian lawnglawng si. Pathian dawtnak an theih lai cu nan tangka nih khawh dih hna. Nuhmei nu zong cu a va a thih tikah rianṭuan dan thiam ti lo, kawlhawl dan thiam ti lo. Cu tikah leiba ngai ko cang. Leiba cu an cawh cang, leiba ka pe. Zaangfah tein rak ka ngang tau do ka cawi ta lai. Okay, kan i ngan lai. Kan ra ṭhan le kan rat lai ni ah na kan pek khawh lo cun na fale pahnih hi sal ah kan tlaih hna lai. Hakha hi sal phun ti hi kan hmang i sal phun i phun thum um. Pakhatnak sal cu thlai pasal ti si. Thlai pasal timi cu do na cawi i na cham khawh lo cun na fale kha sal an tlaih hna lai ma kha thlai pasal ti si. Pahnih cu ral sal zarai bual bantuk a si. Lai cu khua khat khua an i tu a teitu nih khan a teimi khua kha a tlaih bak sal a tlaih sittong ba an te kawl nih cun mah kha ral sal. Pathumnak cu phun sal bak in a phun bak in sal phun an um ve ko. Hi nuhmei nu hi A leiba a chap khawh ti lo ahcun a fapale pahnih kha thlai pasal an tlaih cang hna lai. Sal an cang cang lai. Zeitluk dah lungre lai, zeitluk dah lungkuai lai ruat hmanh. A va nih thihtak i numei ngakṭah buangro khuasa i ka fapale pahnih te hi an cut an zat tik cun mu tiah aa ruahchan ngaimi aa hngatchanmi a fapale pahnih sal nun tlaih lai dingmi cu vun ruat law zeitluk dah lungre thei lai. Do cawi a vak cang. A kal cang e kan pa nu lio khin cun pipi pipi a ka timi kha a ka daw bak mi si kan inn ah thaithawh ei mi zan ei mi rawl chuang mi ti kik mi si ka va kal hnawh tuah lai ti ei kha ni ni na pu thi nu cu mu hi rianṭuannak ka thei ti lo rianṭuan zia na ka thiam ti lo cucaah leiba ka ngei ka cham ko dah lo cun hi na vah le te pahnih hi sal an tlaih cang lai cucaah cun nan ka zuan hau ko hi A va ti an pa nih holh hlan ah an nu holh. An pa nih leh hlan ah an nu nih leh. Ei pipi si ngal mal. Pupu nun lio ahcun nan ciang nan har ei mi cu pei ka si cu nan kuang ka thlang a thu a dir mi cu pei ka si cu pupu thi nu cun kan rian rial mal ta si um mi pa mang ti ding pei ka si cu kan mah nih hin san kan tlai lo tuk pei si cu ei pipi aw ti mah kha tiang ka cu ngai a che ne tha Sinah a peh lai dingmi bia kha ngai hau i asinain na mipi a phun dang kan ruat hlah law kan kut cu tangka fang khat rih lo a ti. Eh, zeitin ka tuah lai? Ni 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 a ka timi, ka thin su tawnmi, ka ṭhen tawnmi, ka pek tawnmi kha se ka va Ei ka pi, zei paoh siah nan tang a thi nu cu naw kan nih cu hi leiba ka ngei cang hi nau khua na kan ruah piak hau cang hi Thih ri lo ri kan um cang hi na kan zuan hnawh hau cang hi ei se an pa holh le an nu holh hawi nu hi holh le cu Pathian ah hman ngai cu na hmur kai pat ngai cu thlacam ca lawng in pa nak hin nu nih thlacam nan ca deuh peng ko a tuai chung cu thlacam vun cau an pa le kha kan nu nan vun ca tuah si ko pa hi cu tluk kan holh lem lo nu nih Pathian ah hman ngai na ti bia to koe Pathian ah hman na Pathian nih hman na cu nu kha ei ni ni phun dang ruat hlah ni ni phun dang ruat hlah pu pu kha kan thei e sihmanhsehlaw kan kut cung um lo e a cawi lengmang a cawi kho ti lo vawlei cung dawtnak cu ka si ko vawlei cung dawtnak cu ka si ko atu lio thanthan ahcun ruat ah hi ka ka pa le pawl man hi samna si tha te thu na u an sam men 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 hna lo tadin ca khi riam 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 lo thong caan tuam mu lo angki pan te khin an za khin center na lo ka le mio Buddha lan suk rong na si pruk rong ba tan hau lo kum le ruk kum le sari ngak mu tete ne pai ka u ati ka le chi ka pu ti ne ba lo ka u ne te cha ka u te na mi sa mi nung ka na lo chu asal ka pe na chu asal ka ba ka thong te le ko ka ba ti le ka do ti Minung cu pakhat kan si. Minung cu pakhat kan si. Maw mino pawl ni lio ah na cuar na lio le na daw lio i na pawng ah a helmi hi a tak man si tho po na si ti thleidan na thiam cun mifim si lai. Na thleidan thiam cun na lo ko lai. Cuai le man cuai kho ti na lo. Thaizing cu a fale sal an tlaih cang hna lai. Cucu minung cu kan si ko ee. David cu fapa ngei. A fapa cu a samphur a ṭha tuk i ai dawh tuk i. Ai lawm tuk i a min ah Absalom tiah a sak. Ab timi cu hringtu pa, Salom daihnak, pa daihtertu, pa hnangamtertu ka fapa, rocotu a ṭhang tu seh ai uar tuk. Nangmah nih na fate na hawh bantuk ei nu nu he ka thi ne ka lung he ti bantuk kha. Na thin le na lungpi hi Bawipa tel lo cun na mitthli luantertu cang te lai. Na thin le na lungpi hi Bawipa na ṭih lo cun na nun khua tawitertu si te lai cu. Fanu fapa ruangah a nun khua tawimi nu le pa tawk si. Cu bantuk ter pawl zong Bawipa nan ṭih lo i Bawipa duh ning nan nun lo cu mu nan fale nih nan thih man kha saduhthah lai. Tuchan kan fale thil lo ti lo ka pa hi thi zok zok seh man mi um ban. I ni sual ka tu cang ka pa thi lo so ti. Um lo ti la um. Tam tuk. Ka pa le nun cang a nun ri tu tiang tiang thi lo lo so i ni zuar ka du tuk da ka pa thi tuk lo le zuar kho si tuk lo le. David cu a fapa ai uar tukmi Absalom nih a ṭhut le chu. Ai uar tukmi a fapa Absalom nih a ṭhut le chu. Zeicah David a tumi te sun. David a tumi te sun a thlarau ram ah ai palhmi pakhat nih a sunter ve ko. Mah cu David cu siangpahrang ṭhutden cung a ṭhu i Varsa i nek i misurhang a din lio ah a ralkap pa pakhat a ri tlang. Siangpahrang pa David, siangpahrang pa David ti zokzok zeicaah na fapa Absalom kha Hebron ah siangpahrang an cawi cang. Cucaah tlawmpal a ra lai an thah cang lai ti zokzok. A fapa nih ṭhut bak cu ko. David cu ti Bible ca ka zoh man law David cu phanat ngan aa lak man lo i ti puan kha ai khuh i phanat loin ṭah bu in Orlip tlang lei Jordan tiva lei thli ti. Boah in cu ka si ko. Nihin ah siangpahrang cu cungah ṭhumi David kha atu bak ah phanat lo na thli cang. Vawlei cung a hmunmi ṭhutden um lo. A hmunmi cu Jesuh dawtnak lawnglawng si. Bawipa sungah cu seh. Cucaah hmaika ah pali an hna Israel mi hna hi ka hi na hna ngam hlah dinhmun a si lo. Rawhralnak ah aa neih tuk i cucaah tho lo kal. Khuazei na kal lai? Dinhmun taktak Sabbath Bawi Jesuh sin ah kal hau. Bawipa sungah cu seh. Khuazei na kal lai? Jesuh sin ah kal hau. Vawlei na ṭhut a hmun lai lo i na caam phio biu a hmun lai lo i na taih in hmun lai lo. Na dawhnak zong hmun lai lo. Vawlei a hmun ding pakhat an lo. Nihin David atu ah ka den lo thli cang. Phanat den lo thli cang. Mitthli na tu thli cang. Cucu Boaz timi si ko. Cucaah na ruam kai hlah. Na ka hi sa long tu bia chim hlah. Thaizing do cu na bak kho. Bawipa duh ning na nun lo cun Bawipa nih an ṭheh ko lai. Thli thluahmah cang. David sinah cun mi tlawmte lawng nan sulh cang. Zeicah? Huham ngei ti lo. Lungthin reprai lo ngei vialte cu Absalom nih an thinlung fia dih cang. Absalom le ṭang dih cang. David cu mi tlawmte lawng tang cang. David cu phanat lo le keden lo i puan te khai bu i ṭah bu le hram bu in Orlin tlang le thli thluahmah ko. Cu lio bak ah cun Saul siangpahrang pa a thimi ci ruang a simi Simei timi pa nih hmuh. Van that. Hi pei kan ti theu, thingmui san caan, ram san caan. David ka pu cu chuttu thasia David thisen chuamang pa David tiah thase cun a var chiat thluahmah ko. Nihin ah siangpahrang ṭhutdan cung a ṭhut ahcun David nun khuasau seh, Pathian nih thluachuah pe seh, David siangpahrang, David a sangsang, Saul a thongthong an timi pa kha atu ahcun zeihmanh a si lomi pa nih thisen a tlaih i a cheh i a vorh i chiat a sak ko. Nihin ah an thangṭhattu kha thaizing ah chiat an sak khotu si kho. Nihin in na kawng te ai awkmi kha thaizing ah na tu le nam te an sawh khotu si kho. Vawlei a hmunmi pakhat am lo. Kudu kudong ma yung hele. Nangmah khuk man kan sum na te. Sum awk tlak man lo. Bawipa duh ning na nun lo ahcun. Sinain Bawipa duh ning te na nun i na teidor cun na ral man ka nangmah dawtu si lai. Bawipa sumpa cu seh. Hallelujah. Maw Israel, keimah kha ka ṭih ko. Cerhte i tlai ko. Thingpi hi kan din piak lai i lungpi hi kan din piak lai i miphun hi kan din piak lai i an chawva vialte na kut ah phan lai te. Bawipa sungah cung seh. Nun a si chi tuk, nun a si chi tuk. I uala, i uala. David hmaika a khuk a milian biak i siangpahrang pa Pathian in suat pe seh. Maw David siangpahrang pa na nun khua sau seh. Maw David a sang sang sual a thong thong tiah mi vialte nih an cawisan mi pa kha atu ahcun leidip in an che chiat an ser ko cang. Cucu vawlei si ko. Vawlei si ko. Dawmi le nau hna ruah cu ruah cu nan nun hi ruah cu a hmun mi pakhat an um lo. Cucaah i din hlah. Atu na dirhmun i din hlah. Tho law kal ti usih. Khuazei ah zungzal dinhmun simi Jesuh sinah kal ti usih. Bawipa sungah cu seh kal rih ko. Ahi ka hi dinhmun si lo kal rih. Na te inn pi na hna ngam la. Na fanu American pha cak te na hna ngam la. Na fapa Australia pha cak te na aw i dang hlah seh. A hmun rih lo. Rawhnak nih aa neih tuk rih. David cu a kal in Jordan tiva pha cang. Hanat lo pi cun mitthli a tuk pi cun. Cuticun David cu Jordan tiva phak lio tarpa nih cun ara i suan naw i maw David nangmah ve lo bang maw David nangmah ve lo bang ra na ke ka ṭawl lai na ke ka ṭawl lai ra kei nai na din tu ka tha lai chang changvut ka rawh lai i na ralkap pawl hin i din u ei u law ding u law thadam te i din u. Tarpa nih cun David cu a ke a ṭawl ee. Zohhmanh, hi tarpa thinlung put ai dawh ning hi David sinah aana um ti lo, rumnak um ti lo, ram uknak um ti lo, phanat hmanh denh kho ti lo in a tlak chang lio hmanh ah khan tarpa nih cun David sinah dawtnak a tuah i a ke a ṭawl. Hello, kanu, kha tingkua ra te kan thlak kha. Tingkua ra thlak chawng in an i ra lengmang mi khi dawtu si lo. Tlawmpal ah ei na hmai te cu zeidah na thu e na lak te tha deuh ngai ei zeitin na sam te an in fak an in fak lai ting khat te ka cawi chung an ti le. Laimi cu mi lawng kan thiam lai cu. Mi thathu paoh in chim an thiam dih lai. Rian a ṭuanmi hi meh chuah zong an thiam lai lo. Biachim dan zong thiam lai lo, an ṭuan bak ve. Biachim dan thiam lo, meh tuah zong thiam lo, mi thathu paoh biachim thiam dih lai. An ram dum tuah phone un paoh khi biachim thiam dih lai. An ra lai ni leng lai, nan ram an in hlang chawt an in nan ram kan in hal chawt lai lo. Ei ah zeitin an si tu chung lawng cu nei tin si na mai pi ceu chin na ma ka zei si lai tu ei ka dua ka chim ve a mai ti tang lai na su na to ei ka dua an ram te sau kha te rak then tua a ba lo ba lo ba lo ba A va lo lai chun bak ei ka dua ka dua nan nan te zong i ka chun pa lai mo oi chun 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 a vun chun le e ka dua me kio na kha chun na ka leu lai mo e lo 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 ara ka le hing chu mu ka then na ti le mi ta thu pau pau ka chim thiam chu Pathian ni a tha pe a cha cha ran ran ni chu ta thu chin chap chin thiam lo chin chap a chun Laitlang pa sinah le Laitlang pa kha lo an tuah i kha na bawtar sikhi ka nganh ko. A hawi nih kan tuah si tiah sikhi cu na nganh. Nangmah cu kan i bochan i sui lawng ke kir cang hen ka mawhchiat hau. Keimah chinchap, sikhi chinchap, thalbak chinchap, kuanpi chinchap, vahchot chinchap ka nganh ko ti. Chinchap lawng te. Kha Tarpa nih cun David cu zultu a ngeih lo lio, a tlakchap lio, a mitthli a um lio, phanat net awk hmanh a ngeih lo lio dawh a ke a ṭawl cu. Tunin a rawn cu Jesuh na nganh sual lai. Ca pakhat ka relmi cu The Angel of India timi pa hi um. India ram nih cun vancungmi timi pa um. Le cu The Angel of India nih cun Pathian kha challenge Bawipa Moses zong nih an hmuh ve i Jacob zong nih an hmuh i Abraham zong nih na aw thei. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian aa thleng bal lomi Pathian na ti caah na mui ka hmuhter ve te. Na mui na ka hmuhter lai lo. Ka chuak lai lo. Thla ka cam lai ti khuk a bil i rawl ul len ti. Bawipa na mui ka hmuhter ti bak in. Nikhat nihnih nithum bak ah innka rau a kik eh Pathian ka hmuh cang a mu non cem ai tadawng sa pa te nih rawl ei awk ka ngei lo eh rak ka pe lo. Khi tluk Pathian mai bu le na ma to dong seh. He kal kal sok he tanga tek kal. Bawipa na mui ka hmuh tar ka ti tung sia to dong sa na ka hmuh tar. Mathai ngan ko nga khare. Mathai ngan ko nga khare. Thong ka tlak lio nan ka zau. Ka rawl ṭam lio rawl nan ka pe. Sizung ka um lio nan ka zau. Ka khua sik le puan nan ka ei. Na thei maw? Tunai pei ka muisam ka lam cang kha ka ti. The Angel of India nih ṭialmi si. Laimi cu Jesuh hi mirum mithmai rumro in hmu nan tim. Tadawng sa mithmai zong Jesuh ai lang lai cu. Numei nu mithmai zong Jesuh ai lang lai cu. Khi tikah na ngan sual lai maw? Na ngan sual lai maw? Sinain Barshilia tarpa cu ke telnak a ngei ti lomi mitthli a tlami David sinah hin a um ti theih caah a ke ṭawl bak. Ke ṭawl bak. Pathian chiti thuhmi pa a sung len lo caah Absalom cu sakphur in a thlai i David nih a tei i siangpahrang ṭhutdan a ṭhu ṭhan. Siangpahrang ṭhutdan a ṭhut bakah a ralbawipa kha a ura khi ka Jordan tiva kam ah tarpa um pa u. Zeicah ka mitthli tlak lio ah ka rawl ṭam lio ah ka ke a ka ṭawltu le rawl a ka petu si pa u. An pa u i David hmai phak tikah cun Nang cu ka mitthli tlak lio le ka ngaihchiat lio le panat det awk ka ngaih lo lio ka ke a ka ṭawltu le rawl a ka petu na si caah atu cu Bawipa nih a ka zaangfah i siangpahrang ṭhutdan ka ṭhu ṭhan cang. Nang na ci ruang cu nan chan dongh tiang siangpahrang cu bawi cung rawl nan ei lai. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah! Hallelujah! Sifakmi hna chaw a coihtu cu a ngeitu Pathian kha chaw coih si. Sifakmi hna au thawng a hna ai chek cu amah ka auter ve lai ahohmanh an theih piak ve lai lo ti. Phungthluk bia chung kha dawtmi le nau hna nuhmei nu do cu tok ti lo a beidong a vansa a fale sal an tlai cang hna lai cu lio ah a tlai bal lomi Pathian a cawl. Bawipa sungah cawng seh. A tlai bal lomi Pathian a cawl. Zeicah a va nih a tlin lo a tlak lo bu tein prophet rian a ṭuan i a rian a ṭuan piakmi kha minung nih an thei ti lo zongah Pathian nih thei. Bawipa sungah cawng seh. Maw Pathian rianṭuantu pawl nan tha chia lo. Bawipa nih a kan kaltak len bal lai lo. Nu le a kan chim len bal lai lo. A lal lai ding te i lawhter man selaw Jesuh kan sinah rawl dum a duh tukmi Jesuh si tuzan a sawm. A lal bal lai lo. Prophet Elisa bak thlak ko. Prophet Elisa bak thlak ko. A van san ling cingah nuhmei nu ma Prophet Elisa a dir tung ko. Pathian cu ṭha tuk mi si. Ngaihchia vansang ah ummi hna au aw kha thei peng tu Pathian si. Bawipa sungah cu seh. Pathian i philh lo. Pathian i philh lo. Nuhmei nu hmai ah Elisa dir thar. Sifah tuar lio cu ma kha tuk, dawt a har tuk. Sinain a kha tuk mi phe nih Pathian dawtnak unem thei cu thlum tuk. Sifah tuar hmasa lo cu Pathian dawtnak a sunlawi zia hi theih khawh si lo cu. Kha Elisa cu a pha cang. Numei nu, Bawipa, keimah mi rethei ka si, mi thaba ka si. Atu hi leiba ka ngei i ka fapa le hi leiba ca tlaih cang hna lai ka lungre thei. Zohhmanh, David cu Pathian hmai kawl i a sualnak kha aa ngaichih i a nunnak dihlak in Bawipa kha thangṭhat. Cucaah Pathian nih David cu bia kammi cu David ka thinlung put ngeitu David na techin fapar tiang na siangpahrang ṭhutdan in ka fehter bak lai tiah bia kam. David fapa Solomon si i Solomon cu Pathian nih fimnak thiamnak a pek i ramdang nu thi hlah law zeicahtiah na zumhnak an in kirpi sual lai tiah a ti nain Solomon nih Jerusalem temple saknak le Israel mi hna ralvennak ding ah Pathian bochan a thluak a man caah Rangleng ṭhaṭha le rangtum ṭhaṭha a ngeimi Izipt siangpahrang pa fanu kha a lak i sidar thingkung tambik a umnak le letama zung thiam an tamnak bik Syria siangpahrang fanu kha a lak i miṭhawng Philippine kha Philip sorry Philippine miphun pawl kha bu ah ai ser hna i an fanu le siasal biami vialte kha nupi a ṭhit hna. Anmah minung ka duhna a duh hna si lo, an background kha lakmi si. Cucaah Israel ram ah cun siasal biakṭheng khat cang. Siasal biakṭheng khat cang. Solomon nih nupi a lak tikah a nupi le kha a duh hna si lo, an background kha duh. Atu lio Laimi he kan lo cu. Pastor te hi nupi hal ahcun kan i tel lengmang cu. Kan hruai kan hna zongah Australia ca le American ca le Europe ram ca nupi hal cu kai siak tuk. A nuam tuk. Kanmah tu hi mithmai kau. Cu si ve lo i fale sam lo in pherh ve. Tang hra zong awn khawh lo. Bawngpi lawng tuk ah i thlei. Na si pakua tiang i. Cu bantuk pawl i ca i nupi harnak ca cun cakei mei thlei nuam deuh lai. Jesuh min te ti zongah Jesuh min si kho lo ni ti ko lai. So cu Australia kan fa ca te cun an nu le pawl mek suai lung cak cu. Na fanu hi Australia ka fapa ca kan hal cu mek suai sui thi mi thlam a chuang chon. Amah nih motorcycle chuang chon. Na mui pipi. Na ka fanu na ka interview ko to na. Hika le ngakchia bik ngakchia bik te hi a ngan te o tha te cumi ngakchia bik te kha kip te pamhei bak si lai fa pali panga bak ngai lai i an nu nih thihnak zei paoh siah kip te Pathian rianṭuantu pakhat na si i Jesuh min tein ngakṭah cawmtu ah ngakṭah kilvengtu te ah na nunnak pek hau ko te i dina salo na amen lai maw ka ti Kha siapa a si kho ko lai ti. Ka ngei ko lai ti. Santi dah te santi thluak tha cu a khan sang nih thluak kau cu. Santi dah te siapa tu cu na kal duri la a caan phak te ka tuak te lai ti. Dim dim dah te dim dim dah na ti kho lai ma amen na ti kho lai ma ka ti a tap nik. Ka nawl ti lo. Kha Si cu sifak zaran kan fale ca cun Jesuh min te ne nan fanu te kan ṭhen ko zong kan ṭhen ko ti zongah Jesuh min te thla kan cam cang mi te si kho lo na kan ti lai cu ramdang nih nin hal hna ka cu thlip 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 na ti lai cu Solomon zong a thluak man cu caah Pathian ai lawm ti lo zeicah Jerusalem pawng hrawng ah siasal biakṭheng khat cang Solomon I ngaichih kir sawh Solomon kir ka ti na kir ahcun na ram ka hrawh lai hi Solomon kir ka ti kir kho ti lo kir kho ti lo caah siangpahrang ukhatnak a ngan hlei khat a me hlei khat na rel ahcun Solomon kir kan ti lengmang in na kir ti lo caah na ram ka ṭheh dih cang lai sihmanhsehlaw nangmah chan ahcun na ram hi ka ṭhek ka rawk lai lo na fapa chan ah ka hrawh lai. Cu na fapa chan ah cun ram dihlak ka chut lai lo, ram khat ka tan lai. Cucu nangmah thluachuah si ti lo, na pa David thluachuah si ti. David nih Bawipa a rak dawtnak kha Bawipa nih philh lo i a fapa Solomon chan ah luatnak a hmuh lawng si loin a tupa Jeroboam chan ah ram khat a tan. Cucu a pa David thluachuah si. Bawipa sungah cung seh. Nu le pa le pawl, Bawipa sinah nan khuk i bil u, nan mitthli dor khat hlah u, nan fale ca thluachuah si. Nan fale ca thluachuah si. Prophet pa thi cang hmanh selaw a nupi caah Bawipa nih philh lo, Elisa ra thlah cang. Elisa ra thlah cang. Zeihmanh ka ngei ti lo, ka fale sal an tan, an tlaih cang hna lai. Zeitel tang lo maw tang bak lo. I ruat rih, zeitel tang lo maw? Elo pakhat te ta, chiti thawl khat tang. Ka ngeimi dihlak ah chiti thawl khat tang. Elisa na ra pu a ti i Elisa sin cun chiti thawl khat te a ngeihmi cu a pek ve. Numei nu zeitin va kal law zei na ti um a lawngmi kha va hlang tuah. Um zeizah in na fian dingmi biafang kan mu Bible le ca kal le la mu um zeizah in na hlan khawh zat hlang te. Na hlan khawh zat zat khan um lawng hna law maw nu pawl atu zan bak ah hin hi boruak hin na cung phah selaw um lawng ko hlang law na hlang kho hnga maw? I chan tuah. Um lawng ko hlang law na hlang kho hnga maw? Um zeizah dah na hlan khawh hnga? Na hlan khawh zat kha Bawipa nih thluachuah rawn a duh. Zeizat dah na hlan khawh hnga? Um lawng hlan khawhnak hnga ding caah cun nun a hau cang. Nun a nemmi cu lunglawmmi an si dah. Zeicahtiah kamhmi ro kha an co lai. Um lawng hlang hmanh cheukhat cun tong lai lo. Ah, hlan ni mam lo kan hnulei nam tong a hlan ma kan pe ti lo. Kan hnulei suzawh lio khan sa aa putnak saṭil ceih kha kan pek ti lo tiah aa chiah ve. Saputnak saṭil ceih hmanh chiah ve hmangmi nan um ko lo ma? Amah vial hrei thum hlan zong a siang lo. Hlan nai sai lo. Na dong lo kho men ah Fawi tuk in lawng ma ti chim hlah. Fawi tuk in um lawng a hlan timi chim hlah. Na hlang kho lo men. Na thlumal maw? Innpa chakthlang ne tin do maw? Na thlumal maw? Ne na sum tu kan thlumal lo tuk. Hi hi pei kan chim tu kam sum. Piangthar si tung, hallelujah au tung, lam tuk tung, phaisakon fel tuk tung, thlacam bia sau tuk tung, thlumal lo. Hohmanh i rem lo. Ka tap cu te. An ram khor khat ruang hmanh ah a si ngam mi. Arul fa ruang hmanh innpa a vialte chak dih tu. Peniel i ca Peniel i ka vak hman lo eh nan van tha. Nan inn pawng hrawng vak ka duh ngai. Zeidah ka ngiat lai na thei maw? Ar ka bei tam tam lo tiah. Ar ka bei tamnak inn pawng hrawng nu cu mi thlarau na si nak si cu. What? Min a um lo ma hlah timi nun a si cang nun nun. Hallelujah. Kan dihlak te rak sul lo. Matthai ngan pasarih. Amelei nih mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha nangmah nih va tuah hmasa. Mi vial nih ka daw hna seh ti duh mah nih vial nih mi dawt lo. Hakha nu cu na thlawt cu khai mi bawm mi mani khai mi bawm ma ka ni ta ni bak khi mo mo du ti khin ei ka mo khai mi bawm ken ka philer ka mom lo ka ken ti ka mom ve te di man me ta pi chu ma khai mi ken ko mi ke ka phil ma ti ta ho ding a ka zau chi eh su li tua ding mi zong ne ha ngai nun nu le pawl Nemnem nih chaw ṭha a hlawh ee ti. Nemnem nih chaw ṭha a hlawh ee ti. Na hmurka tal hi nem tuah. Na biafang tal hi thlum tuah seh. Mi dawt na tong lai cu. Si ko lo maw? A bia bo tuk mi a sia chia tuk mi um lo na hlang ko nai sai lo cu. Nai sai na hlang ko lai lo. An ti te. Holh tam tuk mi a sia tam tuk mi cu chun tha puai tu mana innpa nih chakthlang an fial an inn cu ti awk tha lo an si chung tuan ar tuk timi an um si. Thlachiat an vur caan pei an va thawh lam an fil cu. Zoman kan ko kan um lio ah Uphulung timi um. Uphulung timi cu kan ko nyu ko ah yosin cung a tuam ta bik si. A rum tuk i a fale i an chimnak kan le eka zakhat rok hna te ro. Le an ni ko le cu nu he pa nih cheu dih. Kan ko kom kan in bawng in cu i a fanu chung te. An chim bak mi cu 90 le kum riat 90 le kum kua hrawng khan facang bun man i ni khat ah 25 si. Ni khat ah 25. Sinan kan ko hrawng dai ding hrawng cun mah hna chung ta facang bun ho man an duh lo. An ti bak mi cu anmah sin bun i ni khat ah 250 hmun ah cha cun midang sin in zahnih bun in kan duh deuh te. Ja cun sasa na apo sia na sasa na te an bia bo tuk an kan zom te tuk i anmah sin le tu kan duh lo te. Cucaah annih facang but tu cun hnang kha le tawng khian le auchi minung kha man fak deuh an hlan ah but tar peng hna. Kuli tu man mu tu chan mu lai mi hi na kuli tu ka nek tuk na chon la nangmah lawng lawng tuan awk na ngei lo tuan awk men tor an in chuah tak lai tor na tuah ti zong na mah i hel ter tu pinum la na mat lai lo taktak ngai ngai lo cu kai ko lam hoi na hin dor te nan hei tuah le chiti te nan hei thlai ngapi te nan hei thlai chanphi te nan hei thlai chiti te nan ma chale mer sui bi na vai tar na ma tam chu ma ka rong dor tam tam chu sifak chi tlai Numei cu sin kai ve ko cu a ban an lak lai na ṭial lai an i pek lai na phiat lai a ban lak ṭhan lai na ṭial ṭhan lai na sut si na rau ko. Satu san pi lo lo ke cu phun dang a lan be ei din tuk tak na suan cu numei cu sin kai ni si an duh tik poah ban lak lai an ṭial lai an mi pek tik poah na phiat ṭhan lai an lak ṭhan lai na ṭial ṭhan lai ma si ko. Numei pawl chiti la khat la thleng pak ko na ko. Za chu ni chui ba la chu. Thek lo mo, to na tua zong i wal ha na man lai lo. Company pension si zong ah na kut tang minung kha hrang tuk le cung tuk in tuk hin tuk hla na rian tuan na tu lo rian tam tuk kha numei ni cum lo ma hlah Zohman pakhat te ka chim lai. Jonathan Saul fapa si. Jonathan cu mi lungthin thiang a si caah David kha bawmh bak. Jonathan kha mihrut si lo cu Saul fapa si cu ka pa Saul hi thi sehlaw siangpahrang ṭhutdan hodah ṭhu hnga timi khi a tuak kho lo ti hlah a tuak khawh tuk. Sinain Jonathan thinlung put ai dawh ning cu Israel siangpahrang ding ah hin keimah hi Pathian nih a ka thimmi si lo David hi thimmi si ti. Keimah nih ka ṭuannak David nih a ṭuan ah ram dam deuh le ti kha theih caah David kha a nunnak luat ding a bawmh. Nang le kei cu Saturday na kan cuh dingmi kha cu sia suk kan suk lai. Kan kawl lai. Li le li kan ṭawm kan ṭawm lai kan bu kan chuah lai. Ani Jonathan cu David hi Israel siangpahrang ding Pathian nih thimmi si. Amah nih ram a hruai cu dam lai ti kha theih caah David kha a bawmh. A bawmh tu bawmh. Thil ṭha tuah. Mah kha cu Israel le Philistine kha an i tu cang. Israel le Philistine ral an i tu cuahmah lio ah Saul siangpahrang pa nih hitin chiatser bia chim. Zeitin a chim ti cun hi Philistine ral kan tuk lio ah ral kan tei hlan ah mi zeihmanh a ei a dingmi cu a thi hrimhrim lai. Ral kan tei hlan lo hohmanh rawl nan ei lo. Ei a dingmi cu an thi hrimhrim lai tiah Saul nih Pathian min chiat chiat a ser. Philistine tuk nih a mun kal ciammam i tupi chungah khuaithlar an hmu. Khuaithlar pi ka pum hu i Jonathan Saul nih a dawt tukmi pa Jonathan a feipar in khuaithlar cu a hei sawh i khuai ni cu ye. Saul nih a chiatsernak cu a dawt tukmi a fapa cung a tla. Fawi tuk in bia i chim hna. Biachim thiam lo mah kung tlung, sumseh thiam lo mah lukhuh ti ka philh hna. Na bia nih an thah lai. Biakamnak zong fawi tuk tuah hlah. Fawi tuk tuah hlah. Na biakamnak nih a merh dih lai. Kannih cu kan zaang tuk. Atu zong hi kaa ngaih ngai. Bia kan sak hna bia nan i kam ṭhial te lai si kaw. Nan i kam nan i kam lai a pe lo mi nan um te lai. Nan pe dih bal lai lo. Tingkhat kam i thong sung ma rong kai za ko i ti pawl. Thong sung ma za ni cu thong sung ma i kam ma tingkhat cu na kam. Skol mo kha a sawh i liak dawtu zazat fuatu zazat Jonathan cu tluk a ṭhami pa cu dakaw leirawi duhmi an um ve cu. A va kan siangpahrang pa zei na biakam kan phit maw zei na biak a kam ral tei hlan ah ei a ding cun thi lai na ti ko lo maw ti bak na fapa Jonathan nih khui quality ei Saul nih cun zei paoh a si ah ka biakam a si cang caah ka chim bang in mi zei a si paoh thi lai. Jonathan cu a nung hrimhrim lai lo a thi lai. Thihnak biakhiahnak tangah Jonathan cu a tla cang. Sinain miṭha pa Jonathan, David sinah nunnak a luattertu Jonathan, David cu thihnak a luatter caah amah zong David thihnak a luattertu thil ṭha nih khan a zun i mipi nih Jonathan nunnak cu an tlanh bak. Siangpahrang pa na that kho lo, na thah sun na siangpahrang siang na ralkap na si ti lo. Na thah bak ahcun na ralkap na si ti lo. Mipi nih a nunnak an tlanh caah Jonathan a luat. Bawipa sungah cung seh. Hallelujah! Thil ṭha tuah mi a tuk tuah. Thil ṭha tuah sung tuk. Mi fuat hrimhrim cang i tuk. Na fuat deuh lai, Bawipa i cawi deuh lai, nang na hngal kho deuh lai lo, na cang na rian deuh deuh lai, na khel na let deuh lai, na arsik pawt deuh deuh lai. Rianṭuantu zong mi fuat hmang lo. Rianṭuantu hna chuak mi rianṭuantu cu an cak thluahmah ko. An Khrihfabu ah khin sabet in a va bel sawh ve si ko. Kalaymyo te na cun kan i ngia bak cang. Reverend cio cio, evangelist cio cio, mithi in kan chuah zongah mifim cu an zoh cu. A cheu kan Reverend cu mu. Reverend cio cio kan sinah mithi in chuah zongah pumsa mi zongah a chung te rak kan luhpi ta ti a tong lomi kan tam tuk cu. Hramthok thlacam te ti a tong lomi kan tam tuk cu. Kha minung nih ngiat. Ngiat tuk. Kha ai lo lo hi. Cucaah nuhmei nu cu a va a nun lio ah nun thianghlim miṭha si caah khuasak tintuk thiam hlah hmanh mi nih an dawt i um kha tampi an hlan khawh i atu mi thil ṭha kha zun cang i um cu khat rak chuahpi i ti nang cu na lak kho lai lo. Cucaah tuzan thawk in um lawng na hlan khawh nak ding caah na biachim thleng, na aw cawi thleng, pa tei dor cang. Na hlan khawhmi um chung na Bawipa sawh rawn duh. Bawipa sungah zong seh. Um lawng cu khat lak a hlan i rawn thluahmah rawn thluahmah khat rawn khat rawn khat rawn khat rawn khat di maw di chiti bit bak. Numei nu Mi hi chiti vialte hi va zuar law na leiba va chan. A hleimi kha nan nu furual nan khuasak nan tintuknak ca va hmang u. Bawipa thluachuah cu cikcik dokdok si lo. Khuasak tintuknak tiang a hleimi thluachuah si. Nang le kei kan comi kan i hlawhmi hi cu cikcik dokdok si. Kha tuzan ah Rethei mi thapa mi rak chim rau. Numei nu nih a ngeihchunte chiti um thawl khat Elisa sin a pekmi cu. Tate ngai. Numei nu nih a leiba chamnak a nih a ngeihchun nih khat bak nauh cisa a ngeihmi chiti thawl khat Elisa sin a pekmi cu midang um ah rawn piak si lo, amah um lila ah rawn piak si ko. Bawipa ram ca na pekmi thil zei paoh hi nangmah um lila Bawipa nih an rawn piak ko lai. Na thangchia lai. Hallelujah. Crusade kan tuah, thaithawh na kan chuan piak, zan na kan chuan piak na thangchia lai. Na rawl chuanmi na thlan na tlami kha na um ah Bawipa nih an rawn piak te ko lai. Biakinn caah na hlut, na hlutmi vialte kha ka hlut ti hlah, nangmah um chung rawn ṭhan ding ṭhiamṭhiam a si. Mission caah na hlut, ka hlut ti hlah, nangmah um lila rawn piak ṭhan a si lai. Numei nu nih chiti um khat Elisa kut a pekmi cu midang um ah an rawn piak lo, amah um lila rawn piak a si ko. Hallelujah! Cucaah ni ah a hmunmi vawlei thil pakhat hmanh um lo. A hmunmi vawlei thil pakhat hmanh um lo. Cucaah Jesuh nih Ping le pang maw sunsuan le ko tiah retheimi le thilritmi vialte na ka sin rau law hika nih din law. Prophet Micah nih cun maw Israel mi hna atu na dirhmun i dinhmun si rih lo ee, a deu si ee, na theihmi thawngtha ee, damnak taktak a si rih lo ee, a deu si ee. Cucaah rau law kal rih u sih law dinhmun taktak Jesuh sinah kal seh ti bantukin nihin ah vawlei ah i din hlah, ramdang ah i din hlah, na ṭeih ah i din hlah, na chawva i din hlah, Jesuh sinah i din hna usih. Kan dihlak te ca Bawipa cuanah kan tel piak seh. Vawlei thluachuah hi cu sunglawi hmanhseh tlaihchan tlak an um lo, an lo tawn ee. Bawipa nang kan sin i na um lawngah nun a tling dih a riah in hna ngam. Bawipa he cun zeizong a ṭha ṭha. Sifak buin kan rum, ṭap buin kan i lawm. Thilri buin kan sa, thaba buin kan i dim. Chambau buin kan nei, zaw buin kan dam e. Vancung ah nang lo cu hodah ka ngei? Vawlei zong ah duhmi an um ti lo. Nangmah he aa hlatmi an rawkral lai. Kei ka caah Bawipa nei a ṭha bik. Bawipa he cun zeizong a ṭha a ṭha. Sifak buin kan rum, ṭah buin kan i lawm. Thilri buin kan zaang, thaba buin kan i dim. Chambau buin kan nei, zaw buin kan dam e. thluachuahnak in pek piak seh. Duhmi kan cuanmi thlam in van Jerusalem kan kal lio ah harsatnak tam ko hmanhseh ngaihchiatnak zong tam hmanhseh soiselnak zong tong usih a pawi lo Bawi Khrih caah kan tuar ko lai. Kan kal lai Bawi Khrih caah. Hallelujah, kan Bawi thangṭhat na sa i lei ah rethei ngaihchiat kan mitthli vialte hna zong hi van sui khua lunglawmhnak an cang te lai. Kai lawmhnak bik cu Jesuh, ka hnangamnak zong Jesuh, toidornak in vailamtah cungah a thi. Kei misual a ka dawt caah ka Bawipa thisen a luang. Khamtu kalnak kan ciami nih zul usih. Kan kal lai Bawi Khrih caah. Hallelujah, van Bawi thangṭhat na sa i lei ah rethei ngaihchiat kan mitthli vialte hna zong hi van sui khua lunglawmhnak an cang te lai. Zumtu mi lennak ram nuam sui in dawh kan tlun tikah tuufa thangṭhatnak hla thar dawh kan sa lai. Ngaihchiat mitthli tlaknak le tihal rawl ṭam um lai lo. Zungzal rian in kan thangṭhat cang lai. Kan kal lai Bawi Khrih caah. Hallelujah, van Bawi thangṭhat na sa i lei ah rethei ngaihchiat kan mitthli vialte hna zong hi van sui khua lunglawmhnak an cang te lai. Kan kal lai Bawi Khrih caah. Hallelujah, van Bawi thangṭhat na sa i lei ah rethei ngaihchiat kan mitthli vialte hna zong hi van sui khua lunglawmhnak an cang te lai. Amen. Hallelujah. Kan dihlak Bawipa thluachuahnak in pek piak ko seh.